ardhi ya hitulilia ndondondro. Wakati huo Mwenyezi Mungu haumbu yeze nyama, haumbuze bahari, haumbuze mabaimiri, haumbuizo pia bandabo, haumbuze mbingu zakaujazi kendo sakafu zijazibaye ardhi yenu, haumbuze mbingu, haumbu ile jua, haumbu mwezi. Mwenyezi Mungu haziumbu ntsihu sita ndabo Mungu yaumba ye dunia yenu ntsihu sita, bandabo yezindu za mwisho yakauziumba harimaze ntsihu sita hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziumbu yija tena Mungu hakakuja yaumbe mbabahatu Adam yundi handi evandredi hamumbu evandredi shati ndo suku wo mathala na made zintu sita hizo la zintu sita hizo hakahumba ye dunia yora hakajaumba Adam yora hakajaumba hata malaika yora hata idaika Jibril yora hakajaumbwa yota Mikail kama hata idaika yora hakajaumba raha yo Mungu hakahumba ye dunia ya haheranzi hakahumba ye dunia ya hahe yaumbe ulimwengu wa hahe ya uhense namna hawo yapange ye ardhi namna yakahanza ye milima ze bahari. Allahu akbarul jalil almutaal subhanallah alazim. Watukufu aizo Mwenyezi Mungu harambio haramia Qur'ani thumma stawa ala al-arsh. Mwenyezi Mungu ambokana thumma stawa ala al-arsh. Mwenyezi Mungu hatulilia ugharimwa ya arshi ya hahe hastawi ugharimwa ya arshi ya hahe usiku wangabi de 7e jour yani daila samedi de 7e jour daila samedi do siku Mungu yastawi uharimwa ya arshi ya hahe haukasa haumbu izo yakahanza. Mwenyezi Mungu amba thumma stawa ala al-arsh yikande samedi haizo Mungu hatimizize ndongo pia ye vendredi haumbu ya dunia pia zitimu hata mbabatu Adam ba wakataka ujaombwa ikande juma bo jioni Mungu haumbuze ndongo pia ye vendredi hisa ye samedi hastawi uharimwa ya arshi ya haizo sonti pia rija tena uharimwa si ummati Muhammad sallama mzadzatu Aisha hakaujifakhari husoni mwa wandu hakaujiswifu husoni mwa wandu mtume ya mlola omwezi mtukufu wa Shawwal. Mtume ya jamlola zensi huzinu za mwezi wa Shawwal yendola ya hakika na baraka yendola mzadzatu Aisha ya maisha mema yendola mzadzatu Aisha ndola ya kheri ndola ya laho mbinguni hodzuba. Mwenyezi Mungu aende yaonesa mtume ukana emoto woyi ngojoka kumlola haukahapuweda ika Jibrilu habaliyo wahamti mwelezani hajaka umonesa uka engonemba indri wala winu habuwa haunoze suraya za hemoto mwana mshe mtume kajaka ujola ndobi habilwa woyimoto uparwa Aisha yazalo ni Abi Bakri Siddiqi woyi de mrumshe wagaho ujoka humlola aizo mzadzatu Aisha hajahaka na baraka hajahaka na maisha mema hajahaka mtukufu hajahaka na daraja haninkiwa sheo mtume haka umwanza besho mzadzatu Khadija ude numero harma mahaba mtume hamwanza hakuwa ukamzadzatu Khadija arenge mtume wakati wa taabu hamwanziza hakandin sha Aisha yende ya haja yakausoma zinji nedini yinu yasomesiwa zinji yajia someso ummati unu hakamna moto tena hakana akili hakana fahamu njema. Basi mzadzatu Aisha hadoji fakhari hadoambiyo wandu pia ukatazawaja ni nabii mtume lolo mwezi wa Shawwali unu hanlola wakati wa baraka hanlola wakati utukufu hanlola wakati Allah mzadzatu Aisha hadoji fakhari watu sisirija ritsunguwa ula wakati mtume yakaulola mzadzatu Aisha rijeri mwombe Allah yaritole watu zetaburilo nizo yaritole utsumba ulomalagoni yaritole emasahiri yalomalahoni yaritole mazetwani yalomalahoni yaritole yezetabu zahimeisha hatu yarinikeze haja za hatu je namna ya buli ya mtume kheri ya himru mshewoi yake mwafaka naye yake maisha mema naye yake mzadze mlezi mzadze wa subira wahanza mtume na mahaba na furaha sibasi yaje yafurahishe mna moto wa Aisha yaje yamnike fahamu na akili njema ya hunre bahati ya ukahalolwa ni mtume ya yenshi hadini na malezi na mastehi baturi jaritsunguwa wakati huo haina wakati ngo na zendongo za hasu na haina bahati ngiyo no wakati wa hayo
na haina rongongizo no wakati wa hizo yonde maana ratsungua ya mwando ritungua ili rihunde zila baraka za hendola ya mtume no wakati mtume akaujalo mdazatu Aisha rihundo wakati huo riombe dua hiyo ili ritowe zembi zilio mo malahoni hatu tibas yija tena kheri ya ukana yawo yijanda ila magharibi risari roga banda Mungu yasa yaumbe dunia hahe uhonde magharibi ya hevandredi awasa umbuye dunia yesamde Mwenyezi Mungu hatuliyo harimu ya arshi ya hahe hastawi namna yakahanza watina mfano ya warirengete na usiku huo yani ulawana na unu usiku yatimizi ya umbe dunia na ula usiku yastawi harimu ya arshi ya hahe ya hamba arrahmanu ala la arshi stawa Mwenyezi Mungu hastawi uharimu ya arshi ya hahe ya borija ilirije rihunda ula utukufu hahumomba ikawende ulo harimu ya arshi ya hahe jiri wombe ula utukufu wahema zina ya hahe rejemu mwombe ula utukufu waheze baraka rejeri mwombe tena harima ila nuru ikawo izingiza ya arshi ya hae izingiza ya arshi ya hae iyo nde parti numero 1 samba mina nrongo sita za husu ya dua maudu mndo na partage haku ili mndo ya ilewe zabari ndini ya dua ino rjoka hisoma maudu sonsi pia rjoka hisoma Buhari da burjoka utowe Fatiha hano sababu yondo special la ya wandu special nde Fatiha ya hele zinabole la Mungu ya wandu watu wa sadaka wajoka utolewa Fatiha ya haja hele zinakula Mungu maudu yongwa utolewe Fatiha hayo hiyo ngamine madzina tiregistre ngabo wandu wa shashi wa timu 10 rahanjo wa jualewo haukanga bwanibesha message ranzi jana tuone message za nyumenisha tsikaurepoze nje wake nazijibu shanga mjongalia nzisome mtwanza wake mraja mbe habe ha message kajajibulo leonga mjorenga jana tsikaurepoze shatona ndu wabe ha message za nyumeni bofuti kanza nje Buhari amjwangala leo nizisome pia ni wareponde haina mri yabo ya agenda ya poste sadaka yake maudu moroni kujo poste moroni haukanga sina azizilo yiko munoze video leo harimu Facebook mziwono ze materiali za kahenda harimu misihiri harimu mji wa hajamu munoze materiali wa mtsanga yesima mziwono ze materiali za kanda hizo alhamdulillah yabo mjo wajibu ilieni mri ya tsuwahi shangu jwa hiya poste maudu leta singilo beshwa kajewa hiya rengwa maudu za hasato Vani mnugu tujobe ha mathala ni kodi kejarengwa mrada parabo ede kodi hao kejakiri kwa jondo arekebeshi zahi usahitowa muhimu mrasa jide gajeni usahitowa ila sadaka vanu beswa kejawa hiya rengwa sa muhimu mrasa towa ava ya ujaya fanya ila dua usahitowa ekai retare ekai homo rengwa usahitowa alhamdulillah eka usahitowa bazinongo zikiri eka ulo hulaenda bloke wambiwa nganzo ushanje utsidekuraje ujenda washanje memu ya dua ifanywa waibiri huparo ekodi kejakiri enda waishanje bazinongo kadamenye haukayundini we usahitowa ava ya hedua aizo abamjangala ni reponde rowalo WhatsApp rowalo imo hata messengeri leonga mjobwe messengeri nizisome ukanga bwabeka message zinji messengeri ngwaona yunsemeni kwa jani parisa leongi obligatoire hindi ntijozulumu mndu yabo ukahakanza njia habe ha message alafunja mrepondi aizo leonga mjobua reza imo wanyumeni wabeha ra WhatsApp ata messengeri harme paginu ngamjoibue messengeri lewo shamrati ni kazi ze mjarada yatikaze vocalizinji ndo tsounambe bofu amwanzo ni participe ni uporo fulani ndrongo fulani nikele dzina la hemru njoka humposisi salamu alaykum mrati ni kazi ze mjarada elezaze ndrongo mbre fundi na kotani njo harmu ila sadaka hedua ya maudu nikele dzina bota maudu na posi salamu alaykum unambiyo kamtokanza nibe sadaka haya ndezendrongo sikanza ndrongo za unono na ja iliniti harmu madzina ukangamina kaye nanzi wanje njeni wasome tinadwa amba kumweshesha amjodo angalie ekaija ya hunono nisomea la ya hunono ekaija wakati ya mhazi nisomea la madzina ekaija wakati ya mruanzo mrumme ni asome madzina shatinadwa baku amjokane kaiye bano ndo eleza watukufu wa kheri wa iman narendeleye ya parti numero 2 eshelo wakati utujohisa numero 2 harmedua ya maudu numero 2 nganzao haina mzima bano ya juwe nrongo mbili je harimwa dua hoyiwomba gando ujue nrongo mbili maudu ngarajoro ngombe Mungu ganzo ujue nrongo mbili première chose ganzo kanembaki ndu yambwao ya clean
yaqin ganzuke sur confiant 100% uka Mungu ngujo kujibu dua yao ya zamba mtume na mwishiendo raidu weida jamautu haina mru nambie mzaza mriambie mru mai ekamru katsi confie 100% Mungu yabuti linde response mtume ngwelezo udu Allah na mwishiendo mpartaje video inu haraka mtume nde wambo udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba na muombe Mwenyezi Mungu na nyinga nyina sur certe horohoni bil ijaba uka Mungu atohujibu ya unike hajao Mungu jo hujibu ya zamba mtume hini sawomba udua ye kondisio ya mundu mtume de wambo na sina kondisio ndraro 3 kondisio za hedua ukenizo ava ya maudu. Première condition izo hadithi za mtume udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba na muombe Mungu be mkeswiri utsikane dut ukamgungu jokujibu iyo ndi ya mwandu. Condition ya bili tsena bofundi msamwelewe condition kamwelewe ngo joteje wala kabufurelewa haina mrabo wake ni condition imananga bomri yanambia nimtie harimwe dua samba ntsumtie bohari mianza nke clair ngumrambia nimtie harimwe dua bofunike zina ni nende na lauzeni woneka njokunda ndrongo yabo na lauzeni wone bantu surikaze ndongo zinunga zjo poroshanje twambio ka utinikale zina manantsina kutia hauka abusa humenye dua ranzi rahaye jawomba usahujimengele utinikale zina la wala mitsina ku registre yenza nikeclash ranzi kutsina confiance ya Mungu 100% uka ngomboka bofunikale zina na lauzeni wonekabo eduwa yonge tujona bamba habari shanti swiri ukabo ndongo zinga jo paroshanje shamto dana lauzeni wone bofundi nikale zina na wone yani subhanallah waislamu wakamili mrumzazi wakamili bofu yakongo wata no lazima nikesoriye mrumzazi wakamili wazaya example waona douleur za uzaya mwanadamu wa kamili ya roha obahanu bala Mwenyezi Mungu yamba thumma sabila yassara harimo mna plus mtiti mwanadamu wa kamili wahitwa shakamili yalomle ye placingio 7 cm de centimetre ule uraji ubole wa 5 cm mwanadamu ulona 3 kilo mwanadamu ulona 5 kilo au 3 au même 2 kilo ya viroba hanuvala ya roha waziwo na hema tswaho mwanadamu wa kamili umhono umkauda dojo ubire hujo hufa umhono kauda dojo ubire watsofa mwanadamu wa kamili ya viroba hanuvala waona ya bitsi wabala ni Mungu watsupasuha wahafa shawabuha watsobuha basi wabuha shakuja pasuha shawabuha mwanadamu la roha hambiloka wagrose kambabi wande ure mwana makulu buwaili wararu au kuja uremo ila wa normali au yenzebu kamotiti ure mwana makulu buwaili wararu harima 1 mois 2 mois ye placire je normali namna yakaya yemba ila huiwo Mungu hambitsi amba thumma sabila sara Mungu hambitsi vale estu yaso ila huiwo yemba yaho bomzatsi yikagurus kumsa kukana mwana umbani le bibalilo likabuli kuja huzaya yemba ila yandi so replie no reje iredireje yenamna yakaya memu yenjeza mbabi au kaiden ireje shake tatso bakiye balo ya mpira ila ewula ndo byarjeze mbaila bomzate yewe ukutimagine utoshinda urejeze mbaila irejene mnaka imba ya gonfle idon kuyila Mungu hairejeza hata ireje alafungu subuti wandukana bofunike dzina netowe sadaka na lauzeni wone
ngola uzondo ngola uzondo ngola uzondo ngola uzondo mbabao mzadzao ndimrumao undo bomlawuzao ngola uzondo Allah kutina confiance ya Allah kutina confiance ya Allah ukaizoea nzao yofanya ukayekumfa yakun yabongo swalurende yongo fungo tumurende yongo swalurende kakutina confiance ya Allah ukaye uchange izo yanzao fundi la rendele shayo de numero e harmaze condition za dua ilimrake clair rahma udure jafanye dua raidu warjo kufanya sonsipia retowe masahiro malahoni neze husuda nezembi nezembwade riombe Mungu sonsipia ganzore kene confiance rei efatia ya haja ya huo nduwa keswa dakarjoka watole hele zina kula Mungu anzo kene confiance 100% ukawiwa mumbawo witi mwanadamu woyi Mungu fundi njo harime kondiso ya bili ya kondiso ya mwando mru ya kane confiance yakin billah tumede hamba uaminu kama Mungu ndo jibuti tedut utite shaka utambe Mungu alauze mngweka ndo lauziwa kondiso ya bili mtume ngwelezo tena alla yakuna tusalemu ngwelezo ya mwando udulatu muqinuna bilijaba narjaba ya bili alla yakuna qalbuka lahin alla yakuna qalbuka lahin wakati ujoka uombe dua irohaho itudo fikiri mahala hundwaji jiko santrene dua haina ujoka hamba nazikeza he dua utijari mwe dua udota komanteri za utseha na mafiti na mahala ya rohaho itikemala hundwaji kaharimwe dua uomba Mungu mwishiendo bwatukufu maudi inu chance inu bahati arahondeze baraka za hendola ya mtume no mumbwa wahe dunia inu ritowize ndimi zilageni zilomalahoni nganzoye roho ya hao alla yakuna qalbuka lahin roho ya hao itikafilihe na zingwaji ngawe harimwe dua na balangwa ngalo journal yabo yotsidua utsilinde kabuli mabikaswi utsilinde kabuli ngarombwe dua na balangwa ngalo journal na kuishile dua amin na balangwa ngalo journal amin wala wafili hana proko saho wala ngawe ordinateur ngorondoje shakutaze kutere ngoshile dua amin na udori ndaje amin na balanga we mahadisi lona mruhu yabo sava kwa mnono na balanga bango shiledu amin huyo tedua no jiko santre zenongo pia nedua alla yonde kondisu ya bili alla yakuna qalbuka lahin erwahu itsike hundwaji haina wangali yao ngwangaliyo yedua ngodungo fundi ngomwangaliyo boyafanya wedu na ubosheledua kutina tele ngoishiliyo ila dua ngawe na telefoni ngoto komanteri za hedua heina ndongo dude dua amin ya Allah mguri nikejao mguri hifadhi jao mguri kubalia heina ndongo dua basi utije huta mahadisi manroji ya mru ya fulani ya bonga weje yiho na baledu wangenda bomza nsudo huo na baledu wangenda yabwero wako isega filika hundwachi yabongo lindo kabulinde bitse attention maudu ngarendo raumbe Mungu bwatukufu mahadisi wakati wa darasa na mwelewendo bwatukufu ulauliyo wandu mlauliyo mwandoni njauzia ekatire salamu alaykum unojo wa salamu alaykum wanama kabati tabu rakardandi sedu je vous engani mwanzoni ha Mungu bwatukufu njara bo mwana mshwa nsudo wona rumwe darasa kabati mushikile komentari kautia
bumwana mahayabo nganyinda njara shekara ndisedua alla yakuna qalbuka lahi eroga go utsike hundwaji utsireponde mraji utsikene hajena mraji utijibu mrutsena ujohula ulatsena ikedwa yandisa utsireponde mru besho mrofu mbale dzina lawo mlawe 5 km besho mramba yabo ngawo yabo utsimreponde la yakunu qalbuka lahin yonde kondiso yabili bwaka na baraka ikanga saru madarasa ngaruta zikomentari za hedarasa Johamba sinjiri la uliyari njao shayinu no nani zikomanteri za hanyo utitie mabibi wakata hedua utitie ndongo za mabibi za uza ndi wakanga sarmadua eka wakatundu aji yusava tiyazendi ni zaho ze mabibi zaho yode uju shwa kata hedua utirenge mafoto ya mbwa hutia mafoto ya mbuzi mafoto ya balanga rombo mungu no hini komanteri neke harimwe dua hini kalimo hanyo dua iza heni hono wanziho ndedu amin ya Allah amin ya Allah mguri kubalie mguri nikdiso nyesi mguri kubalie mguri toleja mguri nikeja ndio utitie ndongo za dunia tena hizo yode kondiso ya bili na redeleshe lo wakati ya kondiso ya bili alla yakuna qalbuka lahin numero 3 ya kondiso numero 3 oharema yedua na hivyo kondiso numero 3 ya kondiso numero 3 al-ikhlas al-ikhlas nganzo urahatse roho ukango ombo Mungu sincère sijimra ba sincère ikhlas yeroho ga gone ke clear uirahatse uihose ngombo Mungu wayeche sisi ngari womao sha yeujuka hunike kabuli Mungu basabo rahatse roho ga go ga Mungu ngombo Mungu ngawe normale roho alafika ujango iwombo mengoni mwizi njema za uomba dua maindu yangu awo ilha ya ilha windo ilha harimwazi njema za dua deka huombo Mungu hata huliliho usoni mwa Mungu ngono mtume waihamba ukana iqra'ul qur'ana iza karatu kuna fabku hambiye masahaba kanga msomawe Qur'ani namlile heze ayazilo babo neze adhabu za vumbulu neze baya neze adhabu za heze kaumu za vumbulu acha namlile masahaba wamba yekamru katushindolile yekamru rohahi yehishiliano yekalile mtume wamba yokiri mwanadamu zimhundu yokiri mrunge na imani example mruye uswali yofunga shaye rohahi yekashindia lile yokiri ngwao sifrasa pa frasa msaka sifrasa masahaba muzis yekamru kajalila mreka julila bufu mrishe kuranata haisomata mrungwelewa be mrungwelewa sha kajalila iroha mru yeketsolila ja mru kujofanya yokiri sifrasa pa frasa mrungwa yabo ko tsima no wondwe matuju ondo islam walo na tuju shaizero hoza hondekeli oko ashindi walila ngwao chatsuka boye ikafiri no ngabo zila jweleza ukabo mrohe uyifuja ngabo zila zeleza shangabo ikawzero hoza ukajafa ngabo wala zero hoza uzifa ngabo ko roho kajafa shayende namne roha ikuka yani tsindeza hedu wabasi ukurani basi sha zindungo pia besho hafiwa ikatsoshinda ikatsolila memu hafiwa nimbaba homzaza abo yoketsi ndongo ya imana utsi imana shayongiyo mentalite enamna hahewiyo onrongo hova watu bawle memu hundwa ni baya memu arendwa na shay katsorla shatsindo kabungu jolila heze tabu alafeza Mungu yekalili yo difference ikamje ulila heza dunia nezetabu sheza Mungu yekalili umru abunga taba yafero shawo ibede namna mtume hauzi so eyabo mruwoje mtume hamba ukana fatabaka yena mjilize rejilize wewe wambo mtume tidame wa nabii Muhammad mtume wambo hamba fatabaka hambe kai kutushinda walila heze aya zile namna zilo tremblement de cœur kazi aya zila we kushindii
iroha ha honde kaliyo shile mba tujofikire bofu wani mitishindina lila na renda jaboji apoketone saka umrumui ekawe ulila heza dunia problemo da honi hulili mraure na hulili sheza mngwe kulili aponga iroha ko yifu ngajoro me hadithi shekawe namna ha hondi yo kuna nyangu wala nziro tujuru kule abo we mru yedi namna ya ngawe na imani shedi namna basi mtu abafata baka yena mjilize ujilize namnaje mrajiforsa lile no sijiforse nijiwen lile no nijibubuwe ntojibubu no yemtu myango bofata baka njilize je yani jiforse sheitwa shaho uweshele yenrongo zijyo utsongeza ulile husoni mwa Mungu je shela zambi wafanya wakati uliomba wa Mungu emadhambi wafanya uyesheleye hateroha kuiregrete haueshele mbandongo ukonge utsongeza ulile husoni mwa Mungu we Qur'ani wiyo weishia ukowe kulile weisoma we kulile yetso jiforse weshele mrongo witswani za kimu duniani zijyo utsongeza unje santima dai ujitino kaburi tsabu kaburini ya Allah utoshila marongo tsabu kaburini ikaila ngejuhuti na santima ulile husoni mwa Mungu haweshele sababu madhambi fulani na yafanya husoni mwa Mungu nguna nsamihi itoita wetso hautoshila mba sababu yetu mwe namna ya viraja unafanjao itoita hiyo hau sababu bangu ni kiyama leba yalwa hiyo yende ambao ujilizani urenge ndungu zijyo utsongeza unje santima ulile husoni mwa Mungu uzitewe tsone wakati leba ili uone babishetwa shaho uone akili yaho enamna iju connect neroho wakati ulazendongwezeli Allahu akbar hizo yo sunna sheleze minuti bangaza ndo za hisi yo sunna tsaina yo sunna ikangombo Mungu ulile husoni mwae ulile husoni mwae subuti ulile hizo watukufu ile ndongo karimwe nukutwa ya raro iyo ukatamaga mina ndongo nsano sina ndongo nsano iyo ndi ya raro tibakishana mbili nizitimizi rojote fatihari juga ila insha wakati nguo normali kama tatamushikila ngamjo karimwe zembili zabaki rahani jamjo karimwe zembili ngani mweshelo zizoni hino ukawonsa mwelewanyo ntipia haina mrasangu elewe situation haina mrasangu jiju wakati rojoka uombe dua utseke hari matabu hutokansi yabo kutsina haja amen amen yabo yotsi normal onesa santima husoni mwa Mungu ka kweli zinongo ziombwa obala ngawena bezwe yazo unesa ukakweli wenda mwa biro kutsandongo uharaziziwa we ulila wenda warejetewa uruhabo nzina muswida ikakwandi kurejetewa zindongo mruroha na usiwa taimrumshi mruka mlauliandro c'est vrai c'est pas vrai la vérité ikautondara mwa biro kana rendez-vous hande kazjakiri imrumetso urende akimrume ushanga maskini courage mrutso shanje zesuro labale mrakana fura mrakana ra shazindongo bozenda zahara mrutso ngakanorma onesa mnguba ko kabanzendo ngozi wombo obanu banonga mina hamunizo onese shutitso katsi kutinaja yani amen bale ukafila ndongo zidoje amen bosheri yabo angalele ndinabo amen no jikani kana ila Mungu yawone ko mndu ingono namna liyo armwedu ila ngono santimalonio ngono banu yakansi butanda jubala ngono bobo iriju yakansi yadunga wedu ila ngono bo yangalia ufundi ya boshela wedua ngono we namna liyo Mungu na uone ukanga wena hamo na uone ukakwelinga wena santima na isla ndongo na uone ukakwelinga wena bezwe ngozi tsaho ya uone nzendo ukakwelero wao ouso namna ujuka ya roho namna ujuka eze gesti namna ujuka obahanu wakansi ko Mungu huona Mungu ni wono mimi bana kansi nguhono wo banu wakansi nguhono sonke Mungu ro Facebook Mungu mono mala mwakansi aranyimla YouTube haina mrum mala Mungu ro wono sonse pia hizo yende kondiso ya raro tsikanza ntimizi obahanu na rije eyane harima zedua rajoka uzisoma usiku wa maudu na rije eyane zedua rajoka uzisoma usiku wa maudu bofundi bana rajoka uzisomaje ngabo bahanu rujua swili harima dua
njo mwambiani mndu yasome suratul Fatiha na qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas na qul huwallahu ahad. Suratul Fatiha, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bil falaq, qul bin nas, uvuzie harimwe maji ya hahujuka na ya unwe tsamba unwe yabonga wakati watu wasuli 2 minutes na bismillah haina mndu banu yaliyo mgungu huono minsu huono wala rumwe darasa kwa nsu huona ya huono mungu bahi usome harimwe maji wakati rujuka harimwe duwe karende rujuka fansa tabhan nambe bismillah ene mndu yabona renge majalo nawe yabo yajisome wae yanwe ubahanu wakanzi yabo ili debarase ezilomo zungoni haya recontinue duwe do henda arjo continue yaweka huneglige aba sava yalfira ileze hivi zao ketuzi kana uzia utisome atukursi kena uzia utisome atukursi kango lado ka kena uzia utisome kulo hado kezo duwe ujiba mtume ado so haikangulari emrusha mtume ka usome jiba zabari ndini bofundi rido zia mahala urambie risome zekolo hizo haukamtume sallama ekangulalo yusoma zesura zina zonra havuzie majanze nyolo hajiba hezi ungoza zikeda lao na security wakati mtume akamwade araneje hakamwade yatsuko ujua yesoma hakuu mtazatu aisha de yakaudosoma yerengeni hona mtu mtazatu aisha atojua jisomewa yerengeni hona yabahe mtume sham aisha mndu yakanakili haunokeni hono ya mtume yongeye mitukufurana ya sisi ndio some ubahe mndu mshika batata shaisha haunokashe emihono yangu yino yotsi mitukufurana ya mtume buyatushi soma na nsome mimi shahombaha na nrengeya hahini mvuzilie ni mbahe dawe mihono ya heyo ngio na baraka rahane hangu na mwishakili tsiwe mzazi Aisha na mumtineje emu ya mstahiki mzazi Aisha seseke na mwishakili tsiwe ya mzazi Aisha na mumtineje emu wallahi mumlinke noti ngala fikra tsiwe uka izoko ili mtume kase shinda azisomange mwali amjotwani some ndio nivuze nimba sha no ye mihono ya mtume ina mtsomrenga ya heni mzikare ndo somana mvuzila ye ni juse mihono ya hahe ni rongo mhono ni mbahe wa hahe uo yo yakili yo akili